cinta, biar cinta, biar cinta, biar cinta, biar cinta, biar cinta, cerita cinta berteman ku rasa, jangan pernah mulai cerita cinta kita, biar cinta gelora di dada. Semua tangannya di atas, tepuk tangan sama-sama semua. Di ujung jalan itu setahun ku teringat ku menunggumu, bidadari dalam jiwaku. Entah berapa lama satu jam menanti, ku menunggu kejap pertama hilang kau bertepi di aku. Melangkah berdiri bersama sepi mataku. Everybody, cintaku selalu jangan bukan dan sayang diriku, ku peluk selamanya. Kau sungguh sayang diriku, ku peluk selamanya, ku peluk selamanya. Peluklah bercahaya, cintaku selalu dalam jiwa, Tuhan tinggalkan kau sungguh sayang. Selamat sore semuanya. Semangat sekali, ini kagak pada ngantor ya. Kita itu jadwalnya, hari ini hari Senin bener gak sih? Semoga kehadiran kita di sini bisa membawa semangat sampai ke hari Minggu nanti ya. Amin.
Speechless banget ya, ada di sini suasana. Apalagi panasannya, panasan semua ya. Apalagi kita panas ya di sini. Makanya habis ini jadi ya kalau kita show kalian semua harus datang karena kalian seru banget. Jadi usia kayaknya 24 Juni kemarin, kedua hari sebulan sekarang kita masih usia bersama dan tinggal 10 kalian dulu. Oke, sebelumnya tepuk tangan untuk Kahitna. Juga untuk sahabat tepuk tangan. Iya, kita ingetin lagi semua teman-teman Kahitna dari paling kiri yang lagi berdiri. Bambang Sendibal. Kita yang bersama lagi ada Hari Udakasya. Sampingnya lagi yang lagi pakai kaos kemudian hari ini funky banget. Andri.
Dan tepuk tangan yang paling meriah untuk Carlos Saban. Dan tepuk tangan untuk yang ada semua di sini. Tepuk tangan sekali lagi dong. Tepuk tangan buat diri sendiri harus lebih keras loh. Tepuk tangan semuanya. Yang di belakang, tepuk tangan yang di belakang. Yang di belakang mana? Kelas Diamond itu kelas Diamond mana suaranya? Ini semua ya, ikuti saya gampang. 1, 2, 3 semua. Gampang. Gampang. Lagi. Set. Yang ganteng-ganteng jangan lupa. Thank you. Terlalu lama menunggumu, terlalu lama menunggumu. Terima kasih. Jadi di perjalanan Kahitna selama beberapa hari terakhir ini, 3 hari yang lalu kita manggung di Bandung, masih sore ya? Manggungnya jam berapa ya di Bandung? Sore, jam 4. Kemudian kemarin kita manggung di Jakarta pagi-pagi
dalam suasana CFD jam 10 pagi dengan Dan matahari. kita Pokoknya mataharinya di depan 1 sini. jam nih dijemur pokoknya. sama matahari ya. Kepanasan langsung sinar mataharinya. Sore hari ini kita main lagi sore hari dengan jam 4 sore, jam yang sama seperti 3 hari yang lalu. Tapi suasananya indoor dan ini antara pergerakan saham yang ada di Indonesia, yang ada di dunia. Ini luar biasa banget lah. Dengan suasana penonton yang juga luar biasa banget hari ini. Terima kasih. Terima kasih. Dan kita juga diberikan tabungan saham setiap orang. Satu orang untuk beli saham di Bursa Efek Dikasih modal Indonesia. awal ya. Dikasih modal awal. Yeay! Yang pasti hari ini menjadi hari yang tak akan terganti buat Kahitna. Dan juga semoga tak akan terganti buat soloist-soloist baru kita yang ada di sini. Halo. Nyanyi semua ya. Telah lama sendiri dalam langkah sepi, tak pernah kukira bahwa akhirnya tiada dirimu di sisiku. Meski waktu datang dan berlalu sampai kau tiada bertahan, semua takkan mampu mengubahku. Hanyalah kau yang ada di relungku. Hanyalah dirimu mampu membuatku jatuh. Kau bukan hanya sekedar indah. Kau tak akan terganti. Kalian tak akan terganti. Bisa nggak? Bisa nggak? Coba. Wow. Katanya nggak bisa, tapi kok bagus. Wow. Sebelah sini ke sini ya. Sebelah sini harus lebih bagus lagi. Wow, wow, oh. Meski waktu datang dan berlalu sampai kau tiada bertahan, semua takkan mampu mengubahku. Teruskan. Kau bukan hanya sekedar indah. Kau tak akan terganti. Meski waktu datang dan berlalu sampai kau tidak bertahan, semua takkan mampu mengubahku. Hanyalah kau yang ada di relungku. Hanyalah dirimu mampu membuatku jatuh dan mencinta. Kau bukan hanya sekedar indah. Kau tak akan terganti. Kau tak akan terganti.
ganti. Hey. Semalam aku bermimpi bertemu dengan dirinya. Ini rasaku menular, hangatnya cinta tadi malam. Semua Diriku yang tak mungkin memilih, oh begini rasanya rasanya tak boleh lagi jatuh cinta. namun mengapa dirinya Seolah memberi harapan. sudah tahu kan dia datang diriku yang tak mungkin mencinta di saat tak dapat lagi. Yang kuragukan dia akan bertahan bila tahu diriku yang tak mungkin memilih. Jujur saja Mario, Tak pernah rela berapa cintanya. Wah, ah, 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 ah. Semuanya. Ketiaknya diangkat. semua dia akan bila tahu Memiliki sudah tahu kan diriku cinta lagi yang ragukan bertahan bila tahu diriku yang tak mungkin memiliki sudah tahu kan diriku cinta ragukan dia akan bertahan bila tahu diriku yang tak mungkin memiliki sudah tahu kan dia tentang diriku yang tak mungkin mencinta di saat tak tepat lagi. Udah mulai bosan belum? Udah mau udahan belum? Udah mesti masuk jam kantor lagi loh sebelum kan jam 5 ngetap Iya, gitu ya. balik kantor lagi kan? absennya gimana Balik absennya? kantor lagi nggak? Gampang ya. Oh Iya, ketahuan kan? berarti suka ini absen ya. Masih ada kerjaan lagi kan? Nggak peduli loh mbak itu. Jam 5 kan mesti ngetap lagi gitu kan? Enggak. Iya, harus absen lagi kan? Harus absen lagi, benar nggak? Enggak. Enggak apa-apa. Gara-gara Kahitna lupain absen. Kalau gitu mau request lagu apa? Hah? Mau lagu apa? Juwita. Coba. Bursa Mbak Efek nonton Indonesia siapa? mau lagu apa? Bursa Efek Indonesia sebelah sini. Baper. Juwita mah Nuno itu Bapak. mah. Juwita mah Nuno, mbak. Oh Menanti. Juwita. Oh, ada baper, ada menanti. Udah, lo ini ada yang keren. Lagu apa? Juwita. Yang mana orangnya? Oh, Juwita malam kali. Juwita malam. Salah nonton ye. Salah itu. Yang Sebelah ada di sini lagu belakang. apa? Cantik nanti pasti dibawain selain cantik. Hah? Cinta sendiri. Di sini ada suka ingat-ingat mantannya gak sih? Lagu apa? Baper. Mantan terindah atau pernah ngerasa Coba. cinta sendiri sama teman kantor? Gini deh, yang masih single angkat Ayo, pada tangannya. ribut gini. Mana yang masih single, yang masih jomblo mana? Yang punya mantan angkat tangannya. Waduh. Semuanya dibilang single angkat tangan, dibilang mantan angkat tangan juga. Yang suka cinta sendiri mana? Yang merendah kasih deh, merendah kasih. Di sini tadi mintanya cinta sendiri katanya. Oh biar aku Yang pergi bila tak juga pasti. Adakah selama ini aku cinta sendiri? Oh, biar aku menepi
bukan lelah menanti. Namun apalah artinya cinta pada bayangan. Oh, pedih aku rasakan kenyataannya, cinta tak harus. Nah, jadi mesti menyadari cinta itu tidak harus memiliki. Cinta sendiri aja udah kayak kita. Kita. Lu kali. Lu. Oh, oke. Gini deh. Lu mentang-mentang. Kalau Carlo udah punya pacar. Iya. Ya, kita gimana dong? Kita diomongin biarin aja dia nggak denger. Lagu apa? Lagu apa, Yov? Apa? Atau Yofi, kita minta mereka semua nyanyi Baper. gimana? Giliran kita Ada yang minta berhenti, baper? mereka semua nyanyi. Ada yang minta baper, Mas Ipe, kita mau bawain apa? Kita sih benar-benar tergantung. Tepuk tangan sekali lagi untuk Yofi Widianto dong. Untuk yang memiliki pasangan lebih dari satu. Saat bintang datang, tampak jelas di awan, ingin ku menggapai kejora, kan ku peluk sungguh. Mohon bersabar. Menghapus duka di diri, tiada lelahku menanti dan tunggu harapan yang dulu kau janjikan. Namun sampai kapan ku harus selalu begini, kasih.